Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi biyayaon ang mga kalangan na bago. Jadi supportin ito. Jadi magsukul kanyo, support niyo kamo. Ang kalangan ini ikarwa si misang buko ni ko yung panagnaan. Jadi ini karwa niya ini, yung title niya, Ikaw Inlimbang Ko. Okay, jadi ano kalupahi? Kita kamu ha YouTube, Lapid Joe Channel, Ahad ini. Kanyo, Sulatan Ikaw niyo, Inlimbang Ko. Babay na dyan, magsukol ka na. Magsukol. Lapay na yung nakakubuan.